natiliw, sunan. Kasi dito minor, idi ko nga talawag sitting ka namin ano nga natiliw. Nagsarding lang idi 18 years old nan. Diba? Kasi amo na nga minor isuna, anak maibalod ko na, nahayahay. Ni idi kwan, nag 18 years old din nga natiliwen. Balod kan, ditan. Dito yan. Agtatakaw, ditangay paway, iti manok kan kalding, natiliw manen. Ditali ka dito, Interjay. Paway! IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Pagpakamo ni Police Captain Jackson Sugayan, hepe ti PNP Paway anatiliw daw manen, ti agtawan sa 10 ket 8 anagtakaw ti kalding ken manok iti napalpalabas, iti ili ti Paway, babaen ti bileg ti warrant of arrest iti kaso a theft. Kuna ti hepe nga iti napada inserve ti warrant of arrest, ket nagtaray ang nagsubli ti akusado, iti pagtaingan na, ket iti akinita dati otoridad ti bagna, ket adda ti nakita da, apaltog a caliber 38 revolver, asaan a rehistrado. They implement me ti warrant of arrest na for theft. Iti balay na, idi katukin me ti mga 2 a.m. idi October 11. Idi makita na nga polis kami, sir. Idi polis abo ko nak, sir. Tim maray, sir, nga imo nagiti balay da. So, hinat forsot me. Idi bagta nagrab ti polis ta, sir. Naka-sling bag iso na, sir. Ti sango na. Tatan idi ginasaan mi ti warrant. Iti sangwanan dagiti barangay officials na ibagami the warrant of arrest na under arrest iso na idi isis mi iso na, sir, idi body press mi nakita ti may isang arrest operatiba tayo ti arresting tayo nga adda paltog na, sir, dati sling bag kat nagkarga ti paltog, may isang revolver ken adda doang live ammunition na, sir. Mainaig iti daytoy ket impasigurado ti hepe nga agbalin ang natal na iti ili ti Paway manipud kadagiti ada aramid na amadi. Nagpanawagan ti PNP Paway asapay lakuma ta agbalin ang naridam dagiti amin a residente iti Paway, Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, tatak, Arimen.